Жакъа бихьула буго гьаб кинаб жо лъикӀаб квешаб букӀа, жакъа лъугьара, жакъа ургъун бахъараб гуро гьаб. Гьаб буго дуниял бижаралдаса цадахъ бугеб жо. ЛъикӀалги рукӀарал, квешалги рукӀарал, мацӀихъабги рукӀарал, рагъалги рукӀарал, кӀавалги рукӀарал, питнабги ккарал, балагьги реччарал, жакъа бахъараб гуро гьаб. Кинабго нилъедаго бараб буго, гьадада жо тӀаде бачӀунаро Аллагьас, гъоб квешал лъикӀал чагӀи гъоб лъукӀагунги чи тӀаде бала реччалилан асхӀабзабаца къармац аварагас амма саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Реччалила, гъоб лъикӀал чагӀи гъоб лъукӀаниха цӀакъ гъоркье вачӀараб мацӀ дол мунагьал. Пасалъаби гъоркье вачӀараб мацӀ реччалила. ЛъикӀал чагӀазул хал гьавуларила, гъозул цӀакъ реччалила гъоб. Щияв чиясе тӀадаб жо буго жив жицаго цӀуни. Нилъеда чанги жо бихьила, чанги жо рагӀила. Цинги бицарасда жаниве ккун, вихьарас нахъе вилълъун чи вукӀине бегьулеб заман гуро гьаб. Нужеда лъай нилъеца гьаб бицун жо буго, тӀарикъаталда вачӀаращинав мурид вукӀунгутӀи. Масала, мера чагӀи рукӀуна цо хӀалихьат муридин азбе васде. Гъодинал рихьараб махаца, гьаб жищи тӀарикъат, гьал чагӀищ муридзабин абулел. Гъозухъ балагьуге, гъос босе пайда малъарав чиясдасан. Малъарав чиясдасан босе пайда. Гъосухъ валлагь, гъос щиб гъосухъ расхобалъ вукӀунар, гъосул жаваб кьоларо. Дица малъухъ хьвади мисалалъе, гьав асин щай къвараро. Гьас валлагьуге. Гъозухъ валлагь мисал босуге. Жакъа цинги гъол рачӀараш гӀемер гьедин ругел, нужеда ккоги ракӀалде, гьал кинаб жо чамризаб ругани, кутак лъибигин, амма гьечӀо хел. ГьечӀо. ГъалатӀи кколеб, цинги мунагьалде ккечӀо рукӀун гьечӀищ цо жо буго. Лъаллаго цинги адаб-таржаги гьарунани буго чи, цинги итикъадги гьечӀонани, вачӀалъ гӀемерисел рачӀин дида цӀа бихьула гъоб. Цинги рачӀуна, щибизе рачӀунел, масала, боцӀул баракат лъезе, иш бихьанхъизе, гьал киде долъи, гьел мурадазулъ вачӀараб мас муридасда тӀарикъаталъ баракат бахунаро, гьедин бугезе буго жакъа. Буго гьединан гьеб. РачӀуна, босун тӀарикъат, гьанже тӀарикъат бос гьанже бицуна. Гьадин бугила, додин бугила, къварилъи бугила, хъизан рукъор хутӀун бугила, магӀишат битӀулар бугила. Гьадиса щиб гьабилеб? Гьадиса щиб гьанже гьабилеб? Гьагъал мурадазе гӀоло. РачӀараб махаца гъози тӀарикъаталъ пайда бахунаро, нуж гьеб жола кантӀе. ТӀарикъаталъ рачӀине ккола бацӀцӀадаб нигаталда. Ризкъи кьолев чиги Аллагь, тӀаде бихьулев чиги Аллагь. Нуж рачӀа рацӀцӀадго, гъоб рацӀцӀалъи тӀаде бачӀунеб буго баракат. Цинги бачӀунеб тӀаде гъоб. Доб мурадазул рачӀараб махаца цинги ази гъолъ пайда щолеб гьечӀо хвац. Гьединлъидал батӀаго цоги-цогидеги лъазе кколеб киназдаго. ХӀасилу калам. Нилъеда берал бихьулеб жо буго, нилъер цо чи унтанани, цо Аллагьас цоха кутакалда ахӀи бахъун нилъ МахӀачхъалде рахъун уна гъов вачун, яни цо чи хвани, тухум кӀил бакӀан баща росу чӀолан тазияталда. Гьав чи кӀодо гьеб буго гьаб жо. Бегьулеб жо буго, гьел дагьаб бугоро. Амма гьал мунагьаз унтабаз унтачияс балев чи цониги гьечӀо. Цониги гьечӀо. ХӀакъикъаталда бищун къваркьизе ккараб гъоб бугоха. Гъоб бугоха. Гьеб къолев вукӀун вац-вас, кваналев вукӀуна, бикъулев, хъамулев вукӀуна, щибниги, гьалеха нилъеда бихьулаха лъица лъие гӀадлу гьабулеб бугеб. Жиндирго чияс, жиндир чи жужахӀалъуве, жужахӀалъ унев вуго квешаб нух. Гьагъаб квешаб нухалъ унев жиндирго чияс ракӀ унтуларев чи, бусурман чийин кин абилесде. Нуца пикри гьаб жугьалъул. Дагьаб-макъаб хадуб чагӀи щиб ругел, нилъеда дагьаб жо щугел инсан, гьагущин ниматхъни кьун нилъеда бихьун чӀерхӀевун боцӀи, нилъее хъвалжихъун кваназе кьун буго Аллагьас, нилъеда рухӀин гьагъасдаги бугеб. Бихьуни хъун кваназе кьун буго. Бокьани гъун букӀуна ккула. Нилъее гьаб дуниял кинабго, нимат кинабго Аллагьас инсанасда бижун буго. Гьедин кӀодо вижарав инсан, гьеб Аллагьас ниматазе шукруги тун, гьединан, гьединго хӀайванан тохъ вукӀун вукӀине кин рекъолеб, ресалги рукӀаго. Жакъа щиб жо, щиб гӀилла бачине гьанже, сунде гъоза мукӀан гъодинаб, гъоги тӀаса ана, 15 сон ана нилъеда хӀукумат ислам биччарас нахъе. БукӀаниги Аллагьас гьецӀо гьаб мажлис, гьаб наданай лъабиги, гьаб исламги 15 сон цебе цониги букӀинчӀо, цони цӀаларав чи вукӀинчӀо. Ихьули азул гӀемер ругелъул, гьаб ислам Аллагьас нух буго, гьаб къунаро гьаб. Иншааллагь, бергьуна гьаб. Гьаб дуниял данде бахъанги, гьаб къинаб кӀоларо. Амма питнаби рукӀине кигӀанги. Нилъее бижун бусинги, нилъ нилъеца цӀуни. Гьеле, талихӀ буго чи питнада ккунаро. Нужер ракӀал ккоге, гьаб ахирзаманалда питна гуреб жо букӀин абураб хӀадисго гьечӀо, бицун жо гуро. Ахир питна, питна, питна букӀине буго. Гьеб заман жаниб кколев нилъ, ралъдалъ питналъул. Нилъ нилъеца цӀунун буго, нилъее тӀо сабаб гьечӀо.